Evet, iki birlikte bir bakalım bir şey bekliyor. Haydi bakalım. Patrouille geçer. Bekliyoruz. Bir sürpriz dehşetti. Bana göre harika bir sürprizdi. Günün sürpriziydi. Teşekkür ederiz Fransızlara. Gecikmeyi unutturdu bize. Evet, Miraj pozisyonunda. Liderlik bir komutasında Patrouille de France.
noktalara dikkatinizi çekerim. Once the petrol is incredible and the active pilot Evet. Sol taraftan harika bir hareketçi geliyorlar. Liderlerinin komutasıyla altıya bulundukları yerde devam edecekler. Bu hareketler çok karşıya geliyor. Güzel teknikler. Gerçekten harika bir proje. Şahidim yani. Evet, lider. Lipo çekiyorlar, sağa dönüp tekrar bakıyorlar. Hazır! Gökyüzünde yine bir Fransız bayrağı. Gökyüzünde bugün harika bakar. Bir bomba patlamasını bekliyoruz. Beni kontrol kamera, Zöni, aynı yollara makineler hazır olsun. Buyurun Fransız merkezinden. Alfacet. Dumanlar harika, kırmızı mavi. 1,200 kilometers cruising speed. Bir daha. Haydi kaçırmayın bunu da. Thanks to the follow, guys. Second solo goes wrong. Come back. Haydi lütfen hareketi. Coming to the right. The tunnel torpedo. Here we are. Sağ hafif yukarıdan geliyorlar. İçlerine girecek bu çocuk. Hazır mı?
the Red Turkiye Captain Patrouille. There we are. He was the leader of the Hava aerobatic team. And with the blue smoke, this is Captain Gösterisi. Hoppa! Dıştakiler birer sonra atıp tekrar yerlerine gidiyorlar. Takipten bekliyoruz. Saatte saatler onu dinleyin lütfen. Üstadı Fransızlardan geliyor. Paris'ten size bir aşk elçisi İzmir gökyüzünde. Love from Paris. And for Turkish Airforce today. Yes! En güzel derslerden biri. İzmir semalarında. And look at the fool making the blast for the heart. İşte aşkın okuda sevgilisi geldi ve geçti. En güzel kalbidir. Hoppa hoppa. Haydi bakalım beyaz dumanlarıyla tam karşıdan geliyorlar. Bu da harika, bakar mısınız ya? Yani gökyüzünde neler yapıyor Fransızlar bugün. İki sene karşıdan nasıl görünüyor bakın. Harika. Harika. Bu görüntülere kaçırmayın. And the description of the Bu da gökyüzü senden kalmıyor Fransızlardan. İzmir semalarına çekiliyor. signal to the ski, you know, this is the slalom of the second. Okey. Gökyüzü toprağı yapıyorlar Fransızlar. Bakar mısınız sen karşıya? Bravo. Bravo. Harika. Bravo. Bravo. That's nice today, the nice and we're doing hot and the show is good. Ne kadar basitse. Hoppa. Geç bakalım karşı soldan gelen. Bizi bir harika. Upside down, upside, yes, thanks for riding. I think it's figure a little bit like that in the France. It's a few years now. My main business is the man who manages that. Just one thing I just want to say again. All this work, nothing would be possible without our engineers. Yeah. Gökyüzünde öyle bir final var ki Türk bayrağı ve Fransız bayrağı birlikte. Yeah.
Everybody here. Güzel şeylerden birisi. Yarına İsviçre başında takip gazetemiz bekliyor.